Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang sahabat HNI. Siang ini kita ketemu sama salah satu agen HNI ya, yang mau bikin testimoni tentang anaknya batuk dan dikasih apa coba. Yuk kita simak yuk. Assalamualaikum Mama Resti. Gimana nih Mama Resti? Waktu kemarin anaknya batuk, udah kasih apa aja sih? Biasa beli obat di apotek. Terus? Tapi nggak cocok, udah hampir 10 harian dikasih obat dari apotek nggak cocok. Iya, terus? Ada yang ngasih tahu rekomendasiin beli obat ini. Obat apaan sih? Coba lihat obatnya. Awas, apa ini namanya ya? Minyak herbal sinergi Iya. dari HPAI. Alhamdulillah. Terus diapain sih? Kalau buat batuk? Buat batuk diminumin ke anaknya. Oh, diminumin. Iya. Resti mau diminum? Mau dong. Alhamdulillah. Cuti. Gimana rasanya minum MHS? Nanti. Obatnya enak enggak? Oh, biar sehat. Obatnya Terus enak nggak? obatnya enak enggak? Enak. Oh, enak. Masya Allah. Alhamdulillah ya. Testimoni langsung dari Dedek Resti. Wassalamualaikum.